Siempre elogiaron mi silencio. Qué niña tan tranquila, decían. Nunca se queja. Ella sabe cuál es su lugar. Pero nunca preguntaron por qué estaba callada. El silencio no era mi naturaleza. Era mi refugio. Un lugar al que me arrastraba cuando el mundo era demasiado ruidoso. Y me decían que debía ser más pequeña. De niña observé cómo castigaban a las que alzaban la voz. Y cómo premiaban a las obedientes. Así que aprendí a doblarme en las esquinas. A volverme invisible donde debí ser vista. A asentir cuando quería gritar. A sonreír cuando quería huir. Pensaban que era pacífica. Pero estaba sobreviviendo. Guardé tantas historias en mi garganta. Que se convirtieron en nudos en el pecho. No porque no tuviera nada que decir. Sino porque sabía que decirlo no cambiaría nada en ellos. Así que me cambié a mí. Me volví fácil de digerir. Agradable. Predecible. Pasiva. Pero algo dentro de mí nunca se cayó. Palpitaba bajo la piel. Susurrando. Hay más. Más que decir sí. Más que obedecer. Más que aguantar vestida de gracia. El silencio se volvió pesado. Me oprimía como una expectativa. Como un deber. Como una jaula envuelta en halagos. Eres una niña tan buena. Lo decían como un elogio. Pero yo solo escuchaba. Sigue desapareciendo por nosotros. Desaparecí también. Que olvidaron que tenía sueños. Que tenía rabia. Que tenía una voz. Y por un tiempo yo también lo olvidé. Hasta que un día. Una pequeña rebelión. Un momento de verdad dicha en voz alta. Un no que ya no pude retirar. Su reacción. Sorpresa. Decepción. Silencio. Pero yo ya conocía ese silencio. Y esta vez no me dio miedo. Me liberó. Porque cuando has vivido toda la vida en una jaula, el silencio parece seguridad. Pero en realidad es la prisión más suave que existe. Y yo ya no iba a seguir cumpliendo condena. Por un crimen que no cometí. No nací para estar callada. Me entrenaron. Me condicionaron. Me moldearon. Pero esa forma ya no encajaba conmigo. Ahora me siento con mi voz como con una vieja amiga. Todavía dudosa. Todavía temblorosa. Pero aquí. Y viva. Dicen que he cambiado. Tienen razón. Cambié en el momento en que entendí. Que mi silencio no era paz. Era un permiso que ellos nunca se ganaron. Y he dejado de otorgarlo. Antes creía que callar me hacía fuerte. Que morderme la lengua era madurez. Que guardarlo todo era autocontrol. Pero la fuerza no es silencio. La fuerza es sostener tu verdad. Aunque la voz te tiemble. Aunque te llamen difícil. Aunque quienes te enseñaron a ser pequeña ya no puedan sostenerte la mirada. Porque ellos me enseñaron a callar. Pero nunca me enseñaron a ser libre. Esa parte la tuve que aprender sola. Tuve que reconstruirme con susurros. Con todos los momentos en que quise hablar y no lo hice. Con cada no tragado. Con cada lágrima que parpadeé para mantener la paz. ¿Y ahora? Ahora mi voz no es una tormenta. Es un amanecer. Lento. Firme. Imparable. Este silencio ya no los protege. Ahora me empodera. No necesito que la sala esté de acuerdo. Solo necesito ocupar mi lugar en ella. Porque fui forjada en el silencio. Pero avanzo en sonido. Y esto es solo el comienzo. Me dijeron que la obediencia era amor. Que decir sí era ser buena. Que hacer sentir orgullosos a los demás era mi propósito. Lo llamaron tradición. Pero era un plano para el silencio. Desde cómo me sentaba hasta las palabras que decía. Todo pasaba por un filtro de expectativas. A las que nunca consentí. No cuestiones a los mayores. No seas dramática. No hables si no te hablan. Nunca se trató de armonía.
Se trataba de jerarquía. No me criaron, me entrenaron. Para ser útil. Para ser cortés. Para ser complaciente. Incluso cuando dolía. Incluso cuando se sentía mal. Incluso cuando el sí se atascaba en mi garganta. Como una traición hacia mí misma. Me enseñaron a seguir la fila. Pero nadie me enseñó a liderar. Así que tropecé. En silencio. Con la cabeza llena de dudas. Y un cuerpo que cargaba el peso de expectativas invisibles. Aprendí a complacer. A sonreír a pesar de la incomodidad. A aplaudir cosas que nunca elegí. A encogerme cuando me sentía demasiado visible. Decían. Así ha sido siempre. Como si el legado justificara el límite. Como si la historia lo hiciera sagrado. Pero algo dentro de mí se quebró. No fue de golpe. Fue lento. Un susurro. Un pensamiento que no debía tener. ¿Y si están equivocados? Y una vez que cuestionas una regla, empiezas a reescribir el libro. Así que dejé de vestirme para agradar. Dejé de explicar mi tono. Dejé de caminar sobre cáscaras de huevo en habitaciones que ya no respetaba. Empecé a decir no. No en voz alta. Pero sí con claridad. Dejé de disculparme por ser diferente. Dejé de doblar mis sueños para encajar en su molde. Dejé de vivir para una aprobación. Que nunca me vio de verdad. Ellos lo llamaron rebeldía. Yo lo llamé amor propio. Dijeron que estaba dándole la espalda a todo lo que me enseñaron. Pero quizá así se ve el crecimiento. Mirar al mundo con tus propios ojos. No con los que te entregaron. Me advirtieron que la rebeldía era una enfermedad. Pero la verdadera enfermedad era someterse sin cuestionar. No era ingratitud. Era sinceridad. No los odio. Solo me niego a heredar su silencio. Amo de dónde vengo. Pero me niego a permitir que eso limite hacia dónde voy. No seré la chica que mantiene el apellido limpio. A costa de su alma. Me enseñaron a obedecer. Pero la vida me enseñó algo más fuerte. La obediencia sin voz es borrarse. Y ya no pienso desaparecer. Ahora, cuando hablo, no busco su aprobación. Busco alineación. ¿Verdad? Fuego. Me pregunto. ¿Esto se siente como yo? ¿Suena a verdad? ¿Me hace libre? Y cuando la respuesta es sí, la sigo. Aunque me aleje de ellos. Especialmente entonces. Porque nunca fui hecha para ser un legado. Fui hecha para ser una luz. Y no brillo obedeciendo. Brillo convirtiéndome. Solían contar historias sobre mí. Siempre con una sonrisa. Siempre en pasado. Era una niña tan dulce. Nunca nos causó problemas. Siempre hacía lo que le pedíamos. Su versión de mí estaba congelada en el tiempo. Una niña de manos cruzadas y voz bajita. Alguien que se hacía pequeña para que los demás se sintieran grandes. Pero esa niña ya no vive aquí. Porque la mujer en la que me convertí no cabe en sus historias. Hablo con demasiada firmeza. Ocupo demasiado espacio. Digo no sin culpa. Me elijo a mí misma sin pedir disculpas. Y para ellos, eso es una amenaza. Porque significa que la narrativa se quebró. La hija que obedecía. La sobrina que sonreía. La hermana que apaciguaba todo. Evolucionó. Ahora hago preguntas. Ahora me alejo. Ahora reescribo la historia con mi propia voz. Y eso los incomoda. No porque esté equivocada. Sino porque soy real. Dicen. Has cambiado. Como si fuera un insulto. Pero cambiar no es traición. Es valentía. Superé el papel en el que me encasillaron. Y ahora. No saben qué hacer conmigo. Intentan traerme de vuelta. Con culpa. Con silencio. Con nostalgia. Pero ahora sé más. Sé que el amor no debería pedirte que seas menos.
Y que la familia no debería costarte la voz. Así que dejé de encogerme. Dejé de simplificarme. Dejé que otros narraran mi vida. Porque la mujer que soy ahora lleva su verdad como armadura. Camina su camino sin pedir indicaciones. Y construye hogar en lugares donde antes le cerraron la puerta. Sus historias ya no pueden contenerme. Eran demasiado pequeñas. Demasiado editadas. Demasiado asustadas. Pero la mía. La mía es desordenada. Honesta. Poderosa. Y por fin. Es mía. Esperaban que yo llamara a la puerta. Que esperara afuera. Que pidiera entrar. Pero mi poder no pidió permiso. No llamó, entró. No esperó, creó. No me criaron para ser poderosa. Me criaron para ser educada. Para esperar mi turno. Para bajar la mirada. Para agradecer las migajas y llamarlas banquete. Pero algo dentro de mí se negó. Se negó a quedarse sentada cuando mi espíritu ya estaba de pie. Se negó a sonreír cuando el silencio me asfixiaba. Se negó a hacerse pequeña para que otros se sintieran grandes. Lo llamaron rebeldía. Pero era recuperación. De mi voz. De mi valor. De mis límites. De mi aliento. El poder, el verdadero, no se parece al control. Se parece a la calma. Se parece a una mujer que se conoce tan profundamente. Que ya no necesita actuar para agradar a quienes dudan de ella. Dejé de actuar. Dejé de audicionar por amor. Dejé de editarme para obtener una aprobación que ya no necesitaba. Dicen que el poder corrompe. Yo digo que aclara. Porque cuando encuentras tu poder, dejas de temer al rechazo. Dejas de doblarte para encajar. Dejas de negociar tu valor en lugares que nunca te valoraron. Esto no me lo enseñaron. Me lo enseñó la vida. A través de noches llenas de preguntas. De mañanas en las que me levanté de todos modos. De años encogiéndome. Antes de finalmente expandirme. Mi poder llegó por capas. En pasos lentos. En despertares suaves. En silencios que se volvieron claridad. En dolor que se transformó en propósito. El día que dejé de explicarme. Me volví imparable. Y lo notaron. Me llamaron distante. Dijeron que ahora tenía filo. Que me había vuelto demasiado segura de mí misma. Y no estaban equivocados. Soy segura. Lo suficiente como para decir que no. Para alejarme. Para decepcionar a otros antes de traicionarme de nuevo. Para ser la tormenta y el refugio. El fuego y la calma. Ya no soy la chica que necesita ser elegida. Soy la mujer que elige. Y elijo la paz antes que complacer. Elijo la verdad antes que la tradición. Me elijo a mí, una y otra vez. No saben cómo llegué hasta aquí. Porque nunca preguntaron. Solo observaron. Esperaron a que cayera. A que me ablandara. A que volviera a la versión de mí que podían tolerar. Pero ya me ablandé en lo que importa. Y me endurecí en los lugares que protegen. Florecí en los espacios que ellos nunca regaron. Ahora entro a las salas con presencia. No con actuación. Ahora hablo con firmeza. No con ruido. Ahora amo sin perderme. Ahora me mantengo firme sin temblar. Porque el poder no siempre es ruidoso. Es saber. Es elegir. Es resistir. Es sostener tu luz. Incluso cuando otros desean que la apagues. Dejé de preguntar, ¿está bien así? Y empecé a decir, así soy yo. Y el mundo se ajusta. O se aparta. De cualquier forma. Yo permanezco. Arraigada. Radiante. Lista. Ascendiendo. Porque mi poder no pidió permiso. Recordó quién era. Antes de que me dijeran quién debía ser. ¿Y ahora? Ahora lidera. No para dominar. Sino para liberar. A mí. Y a cualquiera que aún esté en silencio.
esperando permiso para también levantarse. Solían decirme, siempre has sido libre. Pero la libertad no se trata de dónde estás. Se trata de lo que cargas. Y yo cargaba cadenas que nadie más podía ver. Palabras que me tragué. Roles que no elegí. Habitaciones en las que me dijeron que debía quedarme. Cadenas hechas de silencio. De obligación. De fingir que todo estaba bien. Solo para mantener una paz que solo los protegía a ellos. No nací con esas cadenas. Pero me las fueron colocando pieza por pieza. Una mirada. Una regla. Una advertencia. Un suspiro. Sé buena. Cállate. Da las gracias. Y lo hice. Hasta que ya no pude más. Un día me detuve. No porque fuera valiente todavía. Sino porque estaba cansada. Cansada de decir sí con la voz temblorosa. Cansada de construir una vida que se veía bien. Pero no se sentía mía. Cansada de ser el motivo por el que todos estaban cómodos. Mientras yo no podía respirar. Y cuando finalmente dije no. Fue el sonido más suave que he hecho. Pero resonó a través de generaciones. Porque ese no fue rebeldía. Fue verdad. Fue una grieta en la cadena. Cada verdad que vino después aflojó otro eslabón. El momento en que puse mis necesidades primero. La noche en que lloré sin pedir perdón por ello. La vez que elegí descansar en lugar de demostrar que era fuerte. Rompí mis cadenas pedazo a pedazo. Y con cada ruptura. Llegó el duelo. Porque las cadenas no solo nos atan al dolor. Nos atan a personas. Y algunas de esas personas amaban la versión de mí. De la que yo estaba intentando escapar. Así que las perdí. O quizá las dejé atrás. De cualquier forma. Me quedé sola un tiempo. Pero era libre. Y la libertad se sintió desconocida. Como usar tu propia piel por primera vez. Era cruda. Vulnerable. Poderosa. Dejé de explicarme. Dejé de defenderme. Dejé de demostrar. Porque cuando tú misma has roto tus cadenas. No vuelves atrás. Ni aunque te llamen egoísta. Ni aunque te culpen con todo lo que hicieron por ti. Ni aunque te ofrezcan la misma jaula. Pintada de oro. Ya no pertenezco ahí. Ahora sé que el amor no debería doler en silencio. Que el sacrificio no es lo mismo que rendirse. Que la paz no es real si solo existe cuando dejo de ser yo. Así que no. No voy a volver. No voy a encogerme. No voy a comportarme. Ya he probado la libertad. Y cuando sabes lo que se siente ser completamente tú. No vuelves a conformarte con medias versiones. Pueden llamarlo rebeldía. Distancia. Ingratitud. Yo lo llamo regreso. A mí misma. A mi respiración. A la mujer que tuve que encontrar. Debajo de capas de silencio y vergüenza. ¿Y ahora? Ahora camino sin cadenas. No porque alguien me haya salvado. Sino porque yo me salvé a mí misma. Y nadie tiene derecho a atarme de nuevo. Mucho menos con las mismas cadenas. Que rompí con mis propias manos. Hubo un tiempo en que cada batalla que libraba. Era solo para ser vista. Para ser escuchada. Para ser creída. Ni siquiera sabía por qué peleaba. Solo que todo dentro de mí gritaba. No desaparezcas. Así que luché por aprobación. Por aceptación. Por un lugar en mesas donde nunca me sentí bienvenida de verdad. Pero ya no. La guerra que peleo ahora es mía. No se trata de demostrar mi valor. Se trata de proteger mi paz. No se trata de tener la razón. Se trata de ser real. No necesito que me entiendan. Necesito estar alineada conmigo misma. Esa es la guerra. Mantenerme enraizada en la verdad. Cuando el mundo te tienta a actuar. Mantenerme suave en una cultura que confunde ternura con debilidad. Mantenerme presente en una vida que siempre te quiere ocupada.
Siempre complaciendo. Siempre persiguiendo algo que nunca te pertenece. La guerra que peleo ahora. No es contra ellos. Es contra la versión de mí. Que todavía se estremece ante el rechazo. Que todavía susurra. Quizá debí quedarme callada. Que todavía duda al entrar en habitaciones. Que nunca fueron diseñadas para mujeres como yo. Pero peleo con gracia. Con quietud. Con un fuego que no necesita arrasarlo todo. Solo lo suficiente para mantenerme cálida. Ahora me elevo sin gritar. Amo sin perderme. Elijo sin dar explicaciones. Ellos aún hablan. Aún suponen. Aún esperan que regrese a ser la chica que decía sí. Cuando en realidad quería decir no. Pero ella ya no está. Se fue en el momento en que entendí. Que ser fácil de amar no debía significar fácil de controlar. Ya no soy fácil. Soy honesta. Y la guerra que peleo ahora. Es para mantenerme libre. Para mantenerme despierta. Para mantenerme entera. En un mundo que me enseñó a romperme en pedazos. Dejé de rogar por paz en lugares construidos sobre conflicto. Empecé a construir paz donde estoy. Porque la guerra no siempre es ruido. A veces son límites. A veces es silencio. A veces es alejarse de personas que aplauden cuando sufres en silencio. La guerra que peleo ahora es para proteger a la mujer en la que me he convertido. No del mundo, sino de las partes de mí que aún intentan regresar. Regresar a complacer. A pedir permiso. A un dolor disfrazado de tradición. No. No voy a volver. No llegué hasta aquí para actuar. Llegué para vivir. No una vida perfecta. Sino una plena. Desordenada. Valiente. Sin disculpas. Y cuando me mantengo en pie ahora. No es por aplausos. Es por cada versión de mí. Que no sabía que tenía elección. Ahora sí la tiene. Ahora yo la tengo. Y elijo esto. Esta libertad. Esta lucha. Esta revolución silenciosa. Que empieza y termina conmigo. Porque la guerra que peleo ahora. Es mía. Y la estoy ganando.